Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan tentang agama kita, yang secara khusus pagi ini kita akan membicarakan tentang soalan malaikat mukar wa nakir dalam kubur terhadap orang beriman dan terhadap orang kafir. Di bawah tajuk soalan kubur bagi mukmin dan kafir. Menurut keyakinan kita, yang akan ditanya nanti di dalam kubur bukan hanya orang yang beriman, bukan hanya orang Islam, orang kafir, non-Muslim juga akan ditanya. Itu keyakinan kita. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, menurut pandangan majoriti ulama, ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sempena musibah, khasnya kematian, bukan hanya perlu diucap bila yang meninggal dunia itu Muslim, tapi juga terhadap non-Muslim. Sebab maknanya kita semua milik Allah dan kita semua kepadanya akan kembali. Betul tak milik Allah bukan hanya orang Islam? Orang kafir juga milik Allah. Allah yang cipta semua-muanya. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita semua kepadanya kita akan balik, kepadanya kita akan kembali. Nah, kembali juga bukan hanya orang Islam, orang beriman, orang kafir juga akan kembali kepada Allah. Hanya saja tempat di sana beza. Untuk orang beriman yang betul imannya, betul tauhidnya, akan disediakan syurga. Sementara untuk orang kafir yang mati dalam kafir, tempatnya neraka. Jadi ucapan istirja' inna lillahi wa inna ilaihi raji'un boleh diucap sempena kematian orang Islam atau kematian orang kafir. Prinsipnya itu. Demikian juga di alam barzakh, di alam kubur. Yang ditanya bukan hanya orang Islam, orang kafir juga akan ditanya. Persoalannya, sama ada boleh jawab atau tak boleh jawab. Ustaz tulis buku ini selama 2 tahun. 2018, Ustaz pergi haji.
Ustaz pergi umrah, mohon maaf, di bulan Ramadan 2018. Ustaz tertarik dengan ceramah seorang tuan syekh di Mekah tentang topik ini. Begitu balik, Ustaz cari sumbernya. Ustaz cari sumbernya. Dan ternyata tepat apa yang dikatakan oleh Tuan Syekh tadi. Jadi selama 2 tahun, itu sebabnya Ustaz tulis ini Desember 2019, baru selesai pada penghujung 2020. Nah, hari ini adalah hari pertama kita belajar tentang buku ini. Okey. Bagus juga kalau kita baca sedikit mukaddimah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Salawat serta salam buat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa membimbing umatnya ke jalan yang lurus lagi benar. Ingin dapat jalan yang lurus lagi betul, benar, mesti ikut jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, setiap manusia pasti akan mengalami atau melalui 5 alam. Alam yang 5 itu namanya alam roh, alam rahim, alam kubur, alam barzakh. Pertama, alam roh, yang kedua, alam rahim, yang ketiga, alam dunia sekarang ini, dan kita di alam dunia akan berakhir, lalu masuk alam yang keempat, alam barzakh atau alam kubur, dan satu lagi, alam yang terakhir dipanggil dengan alam akhirat bila terjadi kiamat. Ini sesuai dengan kata-kata para salafus salih. Apa kata mereka? Khuliqan nasu lil abad, walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Maknanya, manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Itu maksudnya. Ustaz ulang sekali lagi kata-kata salafus salih. Kata-kata para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Alam roh, alam rahim ketika berada di perut ibu, alam dunia setelah keluar dari rahim ibu, sekarang, dan semua kita akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Bila mati, masuk kubur. Ada lagi satu alam, iaitu bila terjadinya kiamat, semua manusia dalam kubur akan dibangkitkan oleh Allah untuk dihisab. Itu namanya alam akhirat. Untuk membuktikan akan adanya alam tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dan mengajar umatnya supaya selalu berdoa. Khasnya setelah selesai membaca tahiyat akhir sebelum salam. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa adzabil nar. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal.
Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada azab kubur dan azab neraka. Beza, azab kubur lain, azab neraka lain. Aku juga mohon dilindungi daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Dan aku juga mohon dilindungi daripada fitnah Dajjal akhir zaman. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini menunjukkan bahawa di alam kubur ada azab. Selain itu juga ada nikmat. Dalam kubur bukan hanya ada azab, tapi juga ada nikmat. Tergantung siapa yang masuk. Kita berdoa, mudah-mudahan kita semua bakal mendapat nikmat di alam kubur. Azab dan nikmat di alam kubur beza dengan azab dan nikmat di alam akhirat. Nanti kita jelaskan. Ustaz sebut di sini kebimbangan Ustaz. Akhir-akhir ini sungguh banyak para penceramah yang dengan berani menyampaikan kisah-kisah yang menakutkan. Dialog antara malaikat dengan penghuni kubur tanpa merujuk kepada dalil yang sahih dari Al-Quran dan Al-Hadis. Tetapi sekedar menyebut bahawa kisah itu terdapat dalam buku ini dan buku itu. Sekedar menyebut buku ini, buku itu bukan dalil. Apalagi kadang-kadang dibawanya dalil hadis tanpa disebut hadis itu sahih atau tidak. Padahal apa yang berlaku di alam kubur, padahal apa yang berlaku di alam kubur, termasuk pembahasan akidah dan alam ghaib. Dan perkara ghaib pula mestilah berlandaskan kalamullah, iaitu Al-Quran, dan kalamur Rasul, iaitu hadis yang sahih. Di antara bimbingan baginda sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita maklumi ialah bagaimana cara kita menjawab soalan malaikat di alam barzakh. Ini di antara bimbingan baginda. Buku kecil ini insya-Allah akan membimbing anda, para pembaca, untuk mengetahui dengan yakin bagaimanakah cara tepat untuk lulus dengan cemerlang dalam menjawab soalan mukar wa nakir. Sebab kisah ini didasarkan kepada hadis yang sahih daripada Rasulullah. Itu sebabnya buku ini Ustaz namakan bukan sekedar soalan kubur, tapi cara tepat menjawab soalan kubur. Cara tepat. Sebab segala yang diajar oleh Allah dan Rasul mesti betul dan tepat. Ustaz habis menulis 28 Disember 2019 yang lalu. Dah setahun yang lalu sebenarnya. Cuma untuk kerja percetakan ini, dia perlu berulang kali. Kadang-kadang salah ejaan, kadang-kadang silap sana dan sini. Alhamdulillah, sekarang relatif sempurna. Walaupun kadang-kadang terdapat juga salah ejaan, itu biasa. Apalagi ini adalah cetakan pertama. Okey. Setelah kita awali dengan mukadimah lebih kurang 13 minit, sekarang kita masuk topik yang kita ingin bahas. Soalan kubur bagi mukmin dan kafir. Dalam makalah ini akan diperkatakan tentang beberapa soalan yang akan diajukan di alam barzakh. Nama lainnya alam kubur, kepada setiap insan setelah mereka mati. Setelah mati, setelah masuk kubur. Ingat ya, alam kubur itulah alam barzakh. Kita dah bahas dalam buku 1 akidah
penamaan alam kubur sekedar kebiasaan. Orang apabila mati biasanya dikuburkan. Tapi kadang-kadang ada juga manusia yang mati tidak diketahui kuburannya. Karena dimakan oleh binatang buas, mungkin terhempas dari pesawat, tak dapat dikesan walaupun seruas jarinya. Di lautan pula, walaupun tidak ada kubur, mereka tetap berada di alam barzakh. Yes, itu sebabnya penamaan alam barzakh kepada alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Hatta orang-orang yang apabila mati dibakar jasadnya sehingga jadi abu, lalu ditabur ke mana-mana di lautan atau di sungai, dia tetap berada di alam barzakh. Itu maksudnya. Tidak seorang pun yang mati di kalangan kita, umat manusia, apakah dia seorang muslim atau kafir, kemudian dia dikebumikan dalam kuburnya, atau tidak dapat dikebumikan, kecuali rohnya langsung akan dikembalikan kepada jasadnya. Itu kerja Allah. Setelah kita kebumikan, kita balik, rohnya akan dikembalikan karena dua malaikat akan datang untuk bertanya. Selanjutnya dia akan didatangi oleh dua orang malaikat di dalam kuburnya sambil mengajukan 4 soalan. Dalam hadis ini 4 soalan. Adapun 4 soalan itu ialah: siapakah Tuhan kamu? Man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Apakah agamamu? Wa ma dinuka? Dah 2. Yang ketiga, siapakah nabi kamu? Wa man nabiyuka? Nah, ada satu lagi pertanyaan. Wa ma ilmuka? Bagaimana kamu mengetahui itu jawabannya? Empat soalan ini tertera di dalam hadis panjang. Untuk menghemat masa, apalagi kita sudah baca ini, Ustaz terus saja kepada terjemahan. Terjemahannya exactly macam yang tertera dalam hadis. Sesungguhnya Nabi SAW bersabda sambil menyebut bahawa hamba yang beriman, jika dia dikebumikan di dalam kuburnya dan dikembalikan rohnya kepada tubuhnya, lalu datanglah kepadanya 2 malaikat sambil mendudukkan mayat tersebut, walaupun dia dibaringkan di lubang lahat. Hadis kata, ketika malaikat datang, dia akan didudukkan. Jangan tanya macam mana duduknya. Kemudian bertanya, malaikat yang datang 2 orang itu bertanya kepada jenazah, siapakah Tuhan kamu? Dia menjawab, Tuhanku Allah, Rabbi Allah. Malaikat bertanya lagi, apakah agamamu? Dia menjawab, agamaku Islam, dini al-Islam. Malaikat bertanya lagi, siapa lelaki ini yang telah diutus kepada kamu? Maknanya kepada jenazah ditunjukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu jenazah tersebut menjawab, dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang beriman akan kenal walaupun orang beriman tak pernah jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab begitulah bantuan Allah kepada orang
yang ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat bertanya lagi, apakah ilmu kamu tentang itu? Nah, di sini kata ulama hadis, maknanya bagaimana kamu mengetahui bahwa Allah itu Tuhanmu? Terhadap soalan pertama, Islam itu agamamu, Muhammad itu nabimu. Jenazah menjawab, aku membaca kitabullah, Al-Quran. Aku boleh jawab itu karena aku telah baca Al-Quran. Lalu aku pun membenarkan kepadanya apa yang aku baca. Dan aku membenarkannya. Yakni, aku dapati jawaban semua soalan kamu itu di dalam Al-Quran. Di sini nampak betapa perlunya kita belajar tafsir. Sebab kita faham Al-Quran. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud. Sanadnya sahih li ghairi. Pokoknya hadis ini sahih. Penjelasan berikutnya. Jadi tentang dalil, adanya 4 soalan tadi, ada dalilnya dan sahih. Penjelasan Ustaz. Barang siapa membaca Al-Quran, siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa Tuhannya adalah Allah. Siapa yang membaca Al-Quran, dia akan tahu bahawa Tuhannya itu adalah Allah. Coba tengok apa kata Allah dalam Al-Quran surat Al-A'raf ayat 54. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ard fi 6 ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Apa dia punya terjemahan? Sesungguhnya Tuhan kamu, ni Allah yang cakap. Inna rabbakum Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah yang beritahu pada kita. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Lalu dia bersemayam di atas arasy. Betul tak menurut keyakinan kita semua? Berita dalam Quran adalah benar belaka. Ada satu jawabannya. Ketika ditanya, Man Rabbuka? Jenazah mukmin akan jawab, Rabbi Allah. Tuhanku adalah Allah. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui. Siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa agamanya Islam. Nah, ini pula kita boleh lihat pada ayat 19 Ali Imran. Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah adalah Islam. Ali Imran ayat 19. Nah, barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa sesungguhnya Muhammad bin Abdullah adalah Rasulullah. Nah, ayat mana pula? Kita boleh lihat dalam surat Al-Fath ayat 29. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu adalah utusan Allah. Muhammad itu adalah Rasulullah. Jika semua soalan di atas telah dijawab dengan betul. Siapa Tuhanmu? Tuhanku adalah Allah. Apakah agamamu? Agamaku Islam. Siapa nabimu? Nabiku Muhammad bin Abdullah. Bila 3 soalan ini telah dijawab,
dengan tepat, maka Allah menyuruh agar diumumkan kejayaannya. Yang selanjutnya Allah menyuruh agar kepadanya dianugerahkan 6 ganjaran di dalam kuburan. Bila 3 soalan tadi sudah dijawab, 6 nikmat akan Allah anugerahkan kepada orang berkenaan. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Apa dia 6 kejayaan itu? 6 kegembiraan, 6 nikmat. Ustaz senaraikan dulu. Yang pertama, hamparan dari syurga. Allah hamparkan dalam kubur hamparan permaidani dari syurga. Nabi yang cakap, hadisnya sahih. Jangan kata impossible. Jangan kata mustahil. Yang kedua, Allah akan kenakan, pakaikan jenazah tersebut pakaian dari syurga. Yang ketiga, dibuka untuknya pintu syurga. Dia nampak syurga untuknya nanti bila setelah kiamat. Yang keempat, berita gembira akan masuk syurga. Tadi baru lihat tempat. Kemudian Allah suruh malaikat beritahu, engkau layak masuk syurga. Yang kelima, kuburannya diluaskan sejauh mata memandang. Walaupun ditanam dalam lubang yang sempit. Tapi bagi orang yang mampu dan dapat menjawab dengan betul soalan tadi, Allah luaskan kuburannya sejauh mata memandang. Yang keenam, kuburannya diliputi dengan cahaya. Jangan dikira orang beriman dalam kubur itu gelap gulita. Itu sebabnya kata Nabi dalam doanya, antara lain doa Nabi, Allahumma ja'al hadzal qabr raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kuburan ini bagaikan taman-taman syurga. Wala taj'al hadzal qabr hufratan min hufarin niran. Dan jangan engkau jadikan kuburan ini bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Jadi orang dalam kubur itu ada 2 kemungkinan. Termasuk siapa yang masuk. Ke-6 ganjaran di atas. Coba 6 perkara yang menggembirakan penghuni kubur. Ustaz bukan reka-reka sendiri. Nabi yang sebut. Ke-6 ganjaran atau nikmat di atas tersimpul di dalam hadis dari Al-Barra bin Azib. Hadisnya panjang. Izinkan Ustaz membaca terjemahannya saja. Di sini perlunya sebelum belajar baca dulu. Sehingga kita dah dapat agak dah Ustaz nak cakap apa. Ustaz gunakan kitab yang sama. Sesungguhnya Nabi SAW bersabda, 2 malaikat itu berkata kepada mayat, apakah pengetahuanmu tentang itu? Ini dia. Soalan yang keempat, pertama, siapa Tuhanmu? Yang kedua, apa agamamu? Yang ketiga, siapa nabimu? Nah, soalan yang keempat, wa ma ilmuka? Dari mana semua jawaban itu kamu perolehi? Dan ternyata semua jawabanmu itu benar. Wa ma ilmuka? Dengan makna min aina akhasta hadhil ajwibah? Dari mana kamu perolehi jawaban itu? Malaikat ingin tahu.
Lalu mayat menjawab, aku membaca Al-Quran. Lihat, qara'tul Quran. Lalu aku beriman kepadanya, wa amantu bihi, dan membenarkannya, wa saddaqtu, dan aku benarkan. Aku baca dulu, kemudian aku beriman, ini kalamullah, dan aku faham apa yang aku baca itu membuat aku tidak ragu lagi, yakin, dan aku benarkan. Itu jawabannya. Selanjutnya seorang penyeru malaikat di langit menyeru. Malaikat di langit pula, bukan malaikat itu, bukan Munkar Nakir. Jenazah mendengar seruan malaikat di langit. Benar hambaku itu. Lihat, itu rekmen dari malaikat. Oleh itu, maka hamparkan untuknya hamparan dari syurga. Aku berkata, inilah ganjaran yang pertama. Malaikat di langit yang suruh hamparkan dengan hamparan syurga. Lalu malaikat yang menyoal tadi komen, "Hei jenazah, ini nikmatmu yang pertama. Begitulah nikmatmu yang kedua, ketiga, keempat, kelima, dan keenam." Ustaz bacakan. Kata malaikat Munkar wa Nakir, inilah ganjaran yang pertama. Kemudian malaikat di langit berkata lagi, pakaikanlah untuknya pakaian dari syurga. Lalu aku berkata, inilah ganjaran yang kedua. Yang ketiga, bukakan untuknya pintu syurga. Dia berkata, lalu datanglah angin syurga bertiup dengan harum semerbak. Begitu dinampakkan syurga, tiba-tiba dia terhidu bau yang sangat harum. Aku berkata, inilah ganjaran yang ketiga. Diluaskan kuburannya sejauh mata memandang. Aku berkata, inilah ganjaran yang keempat. Adapun hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kemudian dipancarkan cahaya di dalam kuburannya. Aku berkata, inilah ganjaran yang kelima. Dia berkata, lalu datanglah menghampirinya seorang laki-laki yang tampan wajahnya, cantik pakaiannya, dan harum semerbak baunya, sambil berkata, bergembiralah kamu dengan hari ini yang pernah dijanjikan untuk kamu. Lalu aku berkata, inilah ganjaran yang keenam. Selanjutnya jenazah langsung berteriak, bertanya, siapakah engkau, hei laki-laki yang handsome, pakaianmu sangat cantik, baumu sangat harum semerbak? Jenazah tanya. Lelaki itu menjawab, aku adalah amalmu yang saleh. Rupanya amal saleh kita apakah salat, puasa, zakat, haji, sedekah, wakaf, ihsan pada mak bapak, dia akan datang dalam bentuk lembaga. Lembaga yang sangat cantik, sangat harum semerbak baunya. Lalu begitu ditanya, siapa engkau? Lalu dia menjawab, aku adalah amal salehmu. Allah boleh dengan kuasanya membuat amal kita menjadi bentuk sesuatu yang menarik. Allah mampu. Lalu jenazah tersebut langsung berdoa karena sudah diperlihatkan kepadanya syurga. Apa kata jenazah setelah mendapat 6 nikmat ini? Oh Tuhanku, datangkanlah kiamat segera supaya aku boleh berkumpul kembali dengan ahli keluargaku dan hartaku. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Daud, sanadnya sahih li ghairi. Sekarang timbul pertanyaan,
Mengapa jenazah tersebut minta, tolong ya Allah segerakan terjadinya hari kiamat? Ini dia jawabannya. Adapun ungkapan supaya aku boleh berkumpul kembali dengan ahli keluargaku dan hartaku, dalam hadis di atas maksudnya ialah di dalam syurga. Sebab dia dah nampak dah, ada di kalangan keluarganya yang juga masuk syurga. Anak-anaknya juga masuk syurga. Lalu dia ingin kembali. Dia ingin jumpa mereka. Ingat ya, orang di alam barzakh, walaupun dia bakal masuk syurga, dia belum lagi masuk syurga. Sebab nikmat yang dia nikmati itu namanya nikmat kubur. Cuma dia digambarkan ahli keluarganya, hartanya selama ini dia gunakan untuk jalan Allah, nampak dah berganda-ganda. Istrinya atau suaminya atau anak-anaknya yang cantik-cantik belaka. Gambaran itu Allah boleh gambarkan walaupun orang tersebut belum masuk syurga. Sehingga dia minta, ya Allah cepatkanlah terjadinya kiamat supaya aku boleh berkumpul dengan mereka kembali. Hal ini disebabkan karena bagi orang mukmin yang berada di dalam kuburnya akan dibukakan untuknya pintu syurga setiap hari pada waktu pagi dan petang. Bukan sekali, pagi petang, pagi petang, pagi petang. Allahu Akbar. Bayangkan. Andai kata atuk kita, nenek kita, ayah kita, ibu kita, saudara mara kita, uncle, auntie, adik-beradik yang saleh-saleh, yang baik-baik. Mereka rupanya happy di dalam syurga berdasarkan hadis ini. Cuma kita tak pasti mereka akan dapat ganjaran itu atau sebaliknya. Itu sebabnya kita yang masih hidup ni masih boleh tolong lagi ibu bapa kita atau nenek kita di dalam syurga, di dalam kubur. Sebab Nabi bersabda, apabila mati anak cucu Adam, idza mata banu Adam, inqata'a amaluhu illa min salas. Semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariahnya, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Oleh sebab itu, banyak-banyaklah beramal saleh. Ibu bapa kita atau nenek kita dalam kubur mesti happy. Karena mereka juga layak mendapat ganjaran yang sama. Dia akan melihat ahli keluarganya dan hartanya di dalam syurga. Angin syurga yang harum semerbak senantiasa bertiup ke dalam kuburnya sehingga terjadi kiamat. Ayah Ustaz meninggal 2003. 2003. Sudah 17-18 tahun yang lalu. Ustaz berdoa senantiasa. Mudah-mudahan beliau, ayah dan ibu, happy di sana. Cuma kita tidak tahu pasti. Oleh sebab itu kita perlu tolong. Dan segala amal saleh anak, mak bapak dalam kubur akan terima. Sebabnya dalam satu ceramah, Ustaz pernah sebut, umur manusia ada 2. Umur di dunia, sejak lahir hingga mati, dan umur kedua, sejak mati sehingga bangkit dari kubur. Mengapa di alam kubur pun dikatakan umur? Sebab di dalam kubur, jenazah masih lagi layak kolek ganjaran. Sedekah jariahnya dulu ketika pembinaan masjid ke, ilmu yang bermanfaat yang dia tulis, yang dia sebarkan masih diamalkan oleh orang-orang yang masih hidup, dan dia banyak beramal saleh. Salat, tahajud, witir, baca Quran, berdakwah, semua amal saleh itu bukan saja dia yang layak mendapat ganjaran,
mak bapaknya dalam kubur walaupun sudah hancur tulang belulangnya dalam kubur. Mereka happy. Yes. Kita teruskan. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini dikuatkan lagi oleh hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi. Ini untuk menguatkan lagi bahawa orang dalam kubur itu diperlihatkan tempatnya di syurga pagi dan petang. In kana min ahlil jannah famin ahlil jannah wa in kana min ahlin nar famin ahlin nar. Fayuqalu hadza maq'aduk hatta yab'atsakallahu yaumal qiyamah. Rawahul Bukhari. Jadi Ustaz bukan bercakap kosong. Yang Ustaz cakap ada dalilnya. Coba ikuti dan dengar baik-baik terjemahannya. Sesungguhnya salah seorang dari kamu jika mati lalu akan diperlihatkan kepadanya tempat duduknya pada waktu pagi dan petang. Tempat duduk yang macam mana? Tergantung. Sekiranya dia adalah penghuni syurga, maka dia akan menjadi penghuni syurga. Tempat duduknya di syurga sudah diberitahu oleh Allah melalui malaikatnya. Dan jika dia dari penghuni neraka, maka dia akan menjadi penghuni neraka. Lalu akan dikatakan kepadanya, inilah tempat dudukmu sehingga kamu dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat nanti. Itu suasana orang dalam kubur. Ustaz tidak ragu lagi menyampaikan perkara ini karena dalilnya ada. Bukan sekedar Ustaz dapati dalam kitab itu. Tidak. Kata Allah, kata Rasul. Ini yang membuat kita yakin. Ini sekali lagi hadis riwayat Imam Bukhari yang sahih. Untuk menguatkan lagi. Untuk menghematkan masa, Ustaz terjemahkan. Lihat muka surat 9. Kita belajar hari ini sampai muka surat 15 sahaja. Masih lagi 4-5 muka surat. Apa makna hadis sahih ini? Sesungguhnya seorang hamba setelah dibaringkan di dalam kuburnya di lubang lahat, lalu jamaah yang mengantarnya mula beredar meninggalkan kuburannya. Kita selalu dengar hadis ini. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apabila jenazah sudah diletakkan di lubang lahatnya, ditimbus, selanjutnya mereka balik. Apa kata Nabi? Sesungguhnya dia mendengar langkah telapak kaki mereka. Telapak kaki mereka yang balik itu, mereka dengar dalam kubur. Dalam hadis yang lain Nabi ada sebut, yang mengantar manusia yang mati ke kuburan ada 3. 2 akan kembali dan 1 setia bersamanya. 3 yang mengantar jenazah ke kuburan, pertama ahli keluarga. Yang kedua hartanya, barangkali digunakan kereta mewahnya. Dan yang ketiga amalnya. Ahli keluarganya dan hartanya akan balik meninggalkan kuburan.
tinggal satu lagi yang setia. Dia bersama jenazah dalam kubur. Itulah dia amal saleh. Itu dalam hadis yang lain. Ustaz ulang sekali lagi terjemahannya. Sesungguhnya seseorang hamba setelah dibaringkan ke dalam kuburannya dan jamaah termasuk ahli keluarganya yang mengantarnya mula beredar meninggalkan kuburannya, sesungguhnya dia jenazah mendengar langkah telapak kaki mereka. Lalu datanglah dua malaikat menghampirinya. Ini yang namanya Munkar wa Nakir yang akan bertanya nanti. Dan mendudukkannya. Lagi-lagi didudukkannya. Bukan dalam keadaan terbaring, dia menjawab. Didudukkan oleh malaikat. Sambil bertanya, apakah yang engkau katakan terhadap lelaki ini? Barangkali wajah Nabi Muhammad dinampakkan kepada mereka. Adapun mukmin, ini akan menjawab, aku bersaksi sesungguhnya dia adalah Abdullah, hamba Allah, dan Rasulullah, utusan Allah. Nabi Muhammad itu kan hamba Allah. Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Abduhu wa rasuluh. Sebagaimana dalam hadis Nabi pernah menyebut, la tutruni kama ataratin nasara benu Maryam. Innama ana Abdullah wa rasuluh. Jangan kamu sanjung aku keterlaluan sebagaimana sanjungan orang-orang Kristian Nasrani kepada Isa putra Maryam. Panggil saja aku Abdullah atau Rasulullah. Artinya Nabi mau dipanggil Abdullah, hamba Allah. Pada diri beliau tidak ada unsur ketuhanan sebagaimana dakwaan orang-orang Kristian. Selain itu, aku juga Rasulullah, utusan Allah. Ini jawaban orang beriman. Lalu selanjutnya dikatakan kepadanya, lihatlah oleh kamu tempat dudukmu di neraka yang telah ditukar oleh Allah dengan tempat duduk dari syurga. Nah, kedua-duanya dinampakkan. Kalau dulu kamu di dunia jadi orang kafir, orang yang terlibat dengan syirik, khurafat, sebenarnya tempatmu neraka. Itu dia, neraka yang menyala-nyala. Lihatlah oleh kamu tempat dudukmu di neraka yang telah ditukar oleh Allah dengan tempat duduk di syurga. Kalau kamu dulu kafir, tempatmu di sana. Tapi Allah telah tukar tempatmu ke dalam syurga. Lalu dia melihat kedua-dua tempat duduk tersebut serentak. Hadis riwayat Imam Bukhari. Kata ulama hadis, dinampakkan oleh Allah kedua-duanya supaya dia bertambah bersyukur. Bersyukur sungguh. Ya Allah, kalau dulu aku jadi orang kafir, kesudahannya aku masuk neraka. Tapi untunglah aku beriman. Aku tambah pula ilmu yang tepat tentang Islam dari Quran dan Sunnah. Akhirnya tak jadi aku masuk neraka. Aku dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Faedah disebut kedua-duanya ini membuat kita semakin bertambah bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana telah diselamatkan oleh Allah daripada kesesatan yang selanjutnya masuk neraka. Di sinilah kita rasakan betapa perlunya ilmu. Khasnya ilmu tentang Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi, Tetapi sebaliknya jika laki-laki dalam kubur itu tidak dapat menjawab soalan-soalan itu. Nah, apa yang akan jadi?
Yang tidak dapat menjawab itu bukan orang kafir saja. Besar kemungkinan dia orang Islam tapi tak dapat menjawab. Coba dengar seterusnya. Tetapi sebaliknya, jika laki-laki dalam kubur itu tidak dapat menjawab soalan-soalan itu, lalu Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh agar diumumkan bahwa dia sebagai orang yang gagal, dan untuk itu dia layak menerima 4 ganjaran, 4 balasan. Apakah 4 ganjaran atau balasan yang dimaksudkan? Ustaz ringkaskan 4 itu. Pertama, dia akan dipakaikan dengan pakaian dari neraka. Yang kedua, dibukakan baginya pintu neraka dan Allah nampakkan. Itu tempatmu nanti bila dah terjadi kiamat. Yang ketiga, kuburnya dipersempit oleh Allah. Walaupun lebarnya kita nampak 1 meter atau 4 kaki, 5 kaki, tapi bila yang masuk itu ternyata tidak dapat menjawab soalan mukar wa nakir, Allah akan sempitkan. Dan yang keempat, berita sedih baginya, yaitu neraka sejak dari kubur lagi. Sejak dari kubur lagi. Berita sedih akan disampaikan kepadanya. Kamu bakal masuk neraka. Bayangkan. Bayangkan betapa sedihnya. Itu sebabnya selagi hayat di kandung badan, jangan buang masa. Sehingga salah seorang ulama dari Minangkabau dalam bukunya menyebut, bekal yang paling baik untuk dibawa agar bahagia di akhirat adalah ilmu yang bermanfaat. Dia tidak sebut amal saleh, ilmu yang bermanfaat. Coba dengar beberapa hadis sahih. Sabda Nabi, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah menginginkan agar dia jadi orang yang baik-baik, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa, penonton yang Ustaz hormati, kalau terhadap majlis ilmu seperti ini, kita rasa happy saja, tidak dengar, kita rasa gembira saja, tidak ikuti, itu satu pertanda baik bahwa Allah ingin jadikan kita orang yang baik-baik. Tapi bila sebaliknya, ada majlis ilmu seperti ini, alah sibuklah, majlis ilmu, macam tak ada kerja lain. Dengan kata lain, lihat sungguh untuk mendalami selok-belok agama. Itu satu isyarat yang tidak baik. Besar kemungkinan Allah ingin jadikan dia orang yang tidak baik. Jangan salahkan Allah. Menuntut ilmu ini ada kaitannya dengan ikhtiar. Sebabnya Allah berfirman pada penghujung surat Al-Ankabut, yakni ayat 69, Al-Ankabut. Tulis, siapa yang punya pen tulis, Al-Ankabut ayat 69. Bahwa jalan Allah itu perlu dicari. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, kata Allah, pasti kami akan tunjuki dia jalan kami itu. Janji Allah. Allah tak pernah mungkir janji. Dia akan tunjuk kita jalannya. Tapi bagi siapa?
bagi orang yang bersungguh-sungguh. Itu sebabnya Al-Hadi, Allah pemberi hidayah. Bila dilihat dari sudut Al-Asma'ul Husna, dia adalah sifat subutiyah, sifat kesempurnaan bagi Allah. Subutiyah yang mana satu? Fi'liyah atau zatiyah? Jawabnya fi'liyah. Yakni Allah memberi hidayah berdasarkan kehendaknya. Apakah kita tunggu kehendak Allah saja? Atau mesti berusaha? Jawabnya mesti berusaha. Itu sebabnya kata ulama akidah ketika membahas nama Allah Al-Hadi, Allah pemberi hidayah, dia adalah sifat subutiyah, fi'liyah, satu lagi ikhtiyariyah. Kita kena jemput, kita kena cari hidayah Allah itu. Bukan hanya tunggu saja. Tidak. Itu maksudnya. Nak membahas bab itu terlalu panjang, nanti ada bab khas tentang itu. Ringkasan keempat-empat ganjaran yang bakal diterima oleh orang kafir yang Ustaz sebutkan tadi akan dipakaikan dengan pakaian api neraka, dibukakan baginya pintu neraka, kuburnya disempitkan oleh Allah, dan berita sedih bahawa dia akan dihumban dalam api neraka pada hari kiamat nanti. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, bagaimana ya kubur itu boleh sempit? Ustaz teringat. Sila catat. Ayat 124 Surat Taha. Surat Taha 124. 124. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Terjemahannya, barang siapa yang berpaling dari peringatanku, an zikri, siapa yang berpaling daripada Al-Quran, Quran peringatan Allah, siapa yang tidak mau percaya dengan Al-Quran, tak ambil berat, tak indahkan Al-Quran dalam hidupnya di dunia, itu maksudnya man a'rada an zikri. Barang siapa yang berpaling daripada peringatanku, apa kata Allah? Dia akan dapat dua perkara. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Allah akan sempitkan hidupnya. Yang kedua, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dan kami akan himpun dia di padang mahsyar dalam keadaan kedua-dua matanya buta. Bayangkan kalau kedua-dua matanya buta, macam mana hendak meniti siratal mustaqim. Nah, sekarang apa maksudnya, Ustaz? Orang yang berpaling daripada mengingati Allah, berpaling daripada ajaran Quran, Allah Subhanahu wa taala akan sempitkan hidupnya. Ada dua makna Allah sempitkan hidupnya. Jiwanya selalu resah, gelisah, walaupun kaya raya, walaupun punya pangkat tinggi dan punya status, tapi jiwa tak tenang. Satu, itu makna pertama, hidupnya Allah sempitkan. Yang kedua, kuburnya Allah akan sempitkan. Itu maknanya. Makna kedua, siapa yang berpaling daripada ajaran Allah, Allah akan sempitkan kuburnya. Itu makna kedua. Yang ketiga, maaf. Azab yang kedua pula,
kami akan bangkit dia pada padang mahsyar nanti dalam keadaan buta. Okey, kita sambung satu ayat lagi. Kalau tadi 124, ini 125. Rupanya dia yang dibangkitkan dalam keadaan buta itu komplain pada Tuhan. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Oh Tuhan, mengapa engkau bangkitkan aku di padang mahsyar dalam keadaan buta, sedangkan dulu aku celik? Sedangkan dulu aku boleh melihat di dunia. Mengapa sekarang engkau butakan aku? Coba dengar jawaban Allah. Qala kadzalik. Demikianlah adanya. Ataituka atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yawma tunsa. Apa jawab Allah? Demikianlah adanya. Telah datang kepadamu dulu di dunia ayat-ayat kami. Lalu engkau tidak hiraukan, tidak indahkan, tak ambil berat. Nah sekarang tiba masanya untuk kami balas engkau dengan membutakan matamu. Mungkin kalau kita tidak tambah, ini tambahanlah, bukan daripada Allah. Padan muka. Padan muka kamu. Berapa banyak dulu orang yang mengajar Al-Quran, lengkap dengan tafsirnya lagi. Kamu tak hiraukan. Nah, sebagai balasannya, aku butakan matamu, kata Allah. Ustaz bukan cakap dengan akal Ustaz. Tak percaya? Catat. Surah Taha ayat 124, 125. Ini yang namanya Quran itu petunjuk. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut-sebut. Mudah-mudahan tidak membosankan. Bukan dengan maksud menghina atau merendahkan. Belajar tajwid bagus supaya bacaan kita tepat. Tapi belajar tajwid saja, walau bagaimanapun bagus bacaan dan tarannumnya, belum sempurna lagi bila kita tidak belajar tafsir. Ayat Quran untuk diikuti, untuk diamalkan. Macam mana tak diamalkan bila tak faham? Itu sebabnya Ustaz awali belajar tafsir dari juz 1. Dan esok pula insya-Allah, karena banyak di antara kita ini tak tamatkan 30 juz, rasanya tak mungkin. Umur dah 70 tahun. Kita tambah dengan juz 30. Esok kita akan belajar juz 30. Juz 1 terus. Dah selesai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bahayanya orang yang tidak indahkan belajar Quran. Bahaya. Buta nanti di akhirat. Keempat-empat ganjaran bagi penghuni kubur orang kafir itu tersimpul di dalam hadis daripada Bara bin Azib bahwa Nabi bersabda. Ini dia. Hadisnya panjang. Hadisnya cukup panjang. Izinkan Ustaz terjemahkan saja. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang orang kafir. Nah, topik kita kan soal kubur bagi mukmin dan orang kafir. Tentang orang beriman tadi kita dah selesaikan hadisnya. Sambungan hadis pula Rasulullah menceritakan tentang orang kafir. Bagaimana keadaan mereka ketika mereka ditanya. Ini dia. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang seorang kafir yang apabila jasadnya dikebumikan ke dalam kubur, lalu dikembalikan rohnya ke dalam jasadnya. Jadi rohnya dikembalikan juga ke jasadnya untuk menjawab soalan-soalan mungkar wa nakir.
Selanjutnya dia akan didatangi oleh dua malaikat dan mendudukkannya. Lalu bertanya, siapakah Tuhanmu? Malaikat tanya kepada orang kafir. Maka jenazah kafir itu menjawab, Ah, ah, aku tidak tahu. Ungkapan di sini membawa maksud dia mencoba untuk mengingati jawabannya. Tetapi setelah itu ternyata dia tidak mampu menjawabnya. Jawabannya tak lain, macam orang yang tak boleh bercakap. Nanti kita akan jelaskan macam mana caranya supaya kita boleh menjawab. Apakah soalan itu perlu dihafal? Bukan. Nanti kita akan jelaskan. Dia coba untuk menjawab atau mengingati jawabannya, tetapi setelah itu ternyata dia tidak mampu menjawabnya. Lalu dia berkata, aku tidak tahu. Akhirnya ke situ. Aku tak tahu. Oleh itu, maka diteruskan dengan soalan yang kedua. Dua malaikat itu bertanya lagi, apakah agamamu? Dia menjawab, aku tidak tahu. Ungkapan di sini membawa maksud dia mencoba untuk mengingati jawabannya, tetapi setelah itu ternyata dia tidak mampu menjawabnya. Lalu dia berkata, aku tidak tahu. Tak tahu lagi. Oleh itu maka diteruskan dengan soalan yang ketiga. Dua malaikat itu bertanya lagi, apakah yang kau katakan terhadap lelaki ini yang diutus kepada kamu? Dia menjawab, aku tidak tahu. Ungkapan di sini membawa maksud dia mencoba untuk mengingatinya. Tetapi setelah itu ternyata dia tidak mampu menjawab. Lalu dia berkata, aku tidak tahu. Tak kenal Nabi Muhammad. Tak tahu apa agamanya. Tak tahu siapa Tuhannya. Oleh itu, maka diteruskan dengan soalan yang keempat. Maka ketika itu berserulah tukang seru di langit. Ini bukan mukar munakir. Macam tadi, malaikat menyeru dari langit untuk mukmin dengan 6 ganjaran. Untuk orang kafir pula, malaikat di langit lalu berkata. Oleh itu maka diteruskan dengan soalan yang keempat. Maka ketika itu berseru tukang seru di langit bahawa dia pendusta. Orang tersebut itu pendusta, pembohong. Maksudnya, jawabannya salah dan natijahnya dia gagal. Oleh sebab itu, hamparkan untuknya api neraka. Aku berkata, inilah ganjaran pertama untukmu, wahai jenazah. Dan bukakanlah untuknya pintu neraka. Lalu datang kepadanya hembusan api neraka yang sangat panas. Aku berkata, inilah ganjaran yang kedua. Selanjutnya disempitkan kuburannya sehingga terlipat menjadi satu tulang rusuknya. Tulang rusuk manusia kan begini. Bila disempitkan jadi begini. Bersatu. Kemudian muncul seorang lelaki yang sangat buruk rupanya, sangat kotor pakaiannya, dan sangat busuk baunya. Sambil berkata, terimalah berita gembira yang sangat menyusahkan kamu. Aku berkata, inilah ganjaran yang keempat. Hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Daud, sanadnya sahih li ghairi. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah bersabda. Kita baca hadis ini. Innal abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu innahu la yasma'u qur'ani alihim
atahu malakani fayuqidanihi fayaqulan ma kunta taqulu fi hadzal rajul li Muhammad sallallahu alaihi wasallam ammal munafiq fa ammal munafiq wal kafir fayaqulu la adri kuntu aqulu ma yaqulu an-nas fayuqalu la daraita wala talaita wa yudrabu bimatariq min hadidin darbatan fayasihu sayhatan yasma'uha man yalihi ghaira thaqalain. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ini baru namanya ilmu. Bila sandarannya itu sahih. Itu sebabnya bila ada orang yang menceritakan tentang alam kubur, tolong tanya balik. Adakah dalilnya yang Ustaz cakapkan itu dalam Al-Quran atau hadis Nabi? Dah, ini hanya pendapat. Tolong, abaikan saja. Sebab alam kubur itu alam ghaib. Alam ghaib itu termasuk pembahasan ilmu akidah. Dan akidah adalah keyakinan. Keyakinan tidak boleh berdasarkan sangkaan. Dia mesti berdasarkan sumber yang meyakinkan. Dan yang meyakinkan adalah Quran dan hadis Nabi. Itu pun yang sahih. Hadis Nabi yang dhaif pun tak boleh. Apalagi hadis palsu. Coba perhatikan terjemahan hadis. Sesungguhnya seorang hamba jika dibaringkan di dalam kuburnya dan rombongan yang menghantarnya mula beredar meninggalkannya, sesungguhnya dia mendengar suara telapak kaki mereka. Orang kafir pun dengar juga. Orang yang balik itu. Ketika itu datanglah dua malaikat lalu mendudukkannya sambil bertanya, apakah yang kamu katakan tentang lelaki ini, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adapun jika dia orang munafik atau kafir, maka dia akan menjawab, aku tidak tahu. Aku hanya berkata seperti apa yang dikatakan oleh orang ramai. Ini dia poin. Nabi sebut ini, munafik dan kafir. Aku tak tahu siapa laki-laki ini. Cuma aku katakan macam orang lain kata. Orang ramai kata. Maknanya yang susah menjawab nanti bukan hanya orang kafir. Orang munafik. Munafik adalah orang Islam. Tapi hanya dalam perbuatan saja. Dalam hatinya macam orang kafir. Coba lihat nanti tafsir sambungan dari surat Al-Fatihah, yaitu 20 ayat pertama surat Al-Baqarah. Dia menceritakan tentang 3 golongan. Kalau surat Al-Fatihah ada 3 golongan, 20 ayat pertama Al-Baqarah juga ada 3 golongan. 5 ayat pertama tentang muttaqun, orang yang bertakwa, mukminun. 2 ayat berikutnya 6 dan 7 tentang orang kafir. Innal ladzina kafaru. Sedangkan dari ayat 8 hingga 20 tentang al-munafiqun. Orang mukmin ini zahir batinnya beriman. Hatinya, batinnya beriman dengan mantap, lalu dia amalkannya. Maknanya zahir batin. Orang kafir juga zahir batin dia kufur. Tak mau mengucap dua kalimat syahadat. Dia tidak mau salat, puasa, zakat, haji, apalagi. Luar, dalam, zahir batin kufur. Munafik, tak. Munafik zahirnya macam orang Islam. Barangkali dia salat, dia puasa, naik haji, umrah. Barangkali dia juga menutup aurat. Tapi dalam hatinya tak suka. Imannya banyak unsur-unsur syirik, khurafat. Itu orang munafik.
Nabi kata, bukan saja orang kafir tak boleh jawab, munafik pun tidak boleh jawab. Mereka hanya mengatakan, aku kata tentang lelaki ini macam orang lain kata. Nah, dalam bab akidah, kita tidak boleh ikut-ikutan. Bukan amalan orang ramai itu, bukan prinsip dalam kita berakidah. Kita berakidah mesti berdasarkan ilmu. Mesti berdasarkan dalil. Tak cukup. Aku kata dia Muhammad. Karena semua orang kata dia Muhammad. Yang itu tak boleh. Mesti jawabnya, dia adalah Muhammad. Dengan izin Allah, kita boleh menjawab. Lalu kepadanya dikatakan, apakah engkau tidak pernah mengetahuinya dan tidak pernah membaca tentangnya, tentang Muhammad? Selanjutnya lelaki tersebut dipukul dengan pukulan yang sangat dahsyat dengan menggunakan pemukul yang dibuat daripada besi. Kita tak dengar. Memang Allah sebut. Memang Rasul sebut pun. Ini dia. Maka dia memekik dengan pekikan yang luar biasa kuatnya. Yang pekikan itu dapat didengar oleh seluruh makhluk yang berhampiran, kecuali jin dan manusia. Binatang dengar, pokok-pokok dengar, semua dengar jeritan orang dalam kubur. Illa sakalain. Istilah sakalain ini yaitu jin dan manusia saja yang tak boleh dengar. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah lalu di kawasan perkuburan. Lalu dengan kuasa Allah, Allah perdengarkan kepada Nabi Muhammad azab yang sedang dirasakan oleh penghuni kubur. Nabi dekatkan telinganya ke kuburan. Sahabat bertanya, ada apa ya Rasulullah? Rasulullah jawab, orang dalam kubur ini sedang diazab oleh Allah. Itu Allah kecualikan. Allah boleh bagi kepada siapa yang dia kehendaki. Antara lain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat mendengar sesekali dengan kuasa Allah pekikan orang dalam kubur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesimpulan yang dapat Ustaz ambil. Kebolehan kita menjawab soalan kubur dengan tepat. Bukan berdasarkan hafalan, tapi amalan yang berasaskan ilmu. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita agar memohon kepada Allah habis salat subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ini memberi isyarat. Amal yang diterima itu mesti berasaskan ilmu dan pemakaian yang halal. Ia memberi isyarat itu. Sebabnya kita minta ilmu yang bermanfaat, terutama ilmu agama yang berteraskan Quran dan Sunnah. Yang kedua, rezeki yang halal, bukan rezeki yang haram. Sebab rezeki yang haram juga boleh mengakibatkan amal kita tak diterima. Baru yang ketiga, wa amalan mutaqabbala, amal yang diterima. Dapat tidaknya kita menjawab soalan mungkar wa nakir dalam kubur bukan berdasarkan hafazan, bukan karena hafalan kita, bukan karena ilmu semata. Buktinya, coba lihat ayat 65 dari surat Yasin. Semua kita hafal.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Coba dengar terjemahannya. Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka atau dikunci. Dan yang akan berkata kepada kami, tangan-tangan mereka, tangan akan bercakap. Dan yang akan menjadi saksi, kaki-kaki mereka, kemana mereka pergi? Kaki aja yang saksi. Tangan akan bercakap, kaki akan menjadi saksi. Bima kanu yaksibun. Apa yang dulu kamu telah usahakan di atas muka bumi. Kata ulama tafsir, makna tangan bercakap, kaki jadi saksi, maknanya amal yang akan bercakap. Mulut sudah dikunci. Loya buruk macam mana pun awak dulu di dunia, loya buruk. Faham makna loya buruk? Pandai bercakap, pandai berdolak dalik, dah tak ada gunanya lagi. Sebab mulut dikunci. Yang akan bercakap ni tangan, yang akan jadi saksi kaki, yakni amal kita. Amal kita yang akan menjawab. Itu sebabnya ketika malaikat Munkar wa Nakir tanya kepada orang beriman, Masya Allah, semua jawabanmu benar. Aku tanya, siapa Tuhanmu? Engkau jawab, Tuhanku Allah. Aku tanya, apa agamamu? Engkau jawab, Islam agamaku. Aku tanya, siapa nabimu? Engkau jawab, Muhammad Rasulullah. Wama ilmuka? Dari mana ilmu itu semua? Dari mana jawaban itu semua kau perolehi? Kalau jenazah jawab, Qara'tul Quran wa saddaqtu wa amantu bih. Qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Aku boleh jawab itu semua karena aku baca Quran. Aku beriman kepadanya. Lalu aku benarkan dengan tindak tandukku. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Bukan 2, ada 5. Beriman pada Quran dia kalamullah, 1. Tilawatuhu, baca dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, faham apa yang kita baca, yaitu tafsirannya, terjemah maknawiyah. Sudah faham, amalkan, al-amalu bih, suruhannya buat, larangannya jauhi. Dan yang kelima, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan kepada orang lain. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan pada kali ini, yaitu dari muka surat 1 hingga muka surat yang ke-15 atau 16. Dan Ustaz harap untuk memudahkan pemahaman, kalau boleh kita tamatkan buku ini dalam beberapa sesi untuk kita berpindah pula kepada buku yang lain. Ustaz minta tolong sangat baca pelajaran minggu hadapan bermula dari muka surat 17 sampai ke muka surat 43. 17 hingga 43. Baca saja. Sekali, 2 kali lagi bagus, 3 kali, supaya mudah nanti memahaminya. Ustaz tidak akan baca baris demi baris. Ustaz akan baca macam yang Ustaz jelaskan tadi.
topik minggu hadapan, bagaimana cara kamu mengenal Tuhanmu, agamamu, dan nabimu. Macam mana pula? Itu pembahasan kita pada minggu hadapan, insya-Allah. Izinkan Ustaz berpindah kepada sesi soal jawab, insya-Allah.